Jai Hind dosto, happy 75th Independence Day. July 2 te deadly accident hua family aru relatives khan ke moi laga heartful condolence di ase. Itya bi apni khan ke remember kuri kena morom lagi ase de. Aru itu incident hui kena olop mohina hui jaise, hoile bi aji Nagaland Motorcycle Club khan para Good Samaritan Act ami khan pastor aru brother Temjen para kura karne tahan ke log pai kena felicitate kuribole mon ase koise. Itu karne ami khan sob manu jai kena aji tahan ke log pai kena ki ki program ase itu sai lobo de. Yate brother Sanan ase, Nagaland Motorcycle Club Dimapur Center laga president. We just want to know few things about apni khan laga motorcycle club khula laga motive tu ki ase, itu he ami khan janibole mon ase. Ekbar apni share kuri dibo ni? Mohan Nagaland Motorcycle Club tu for the sheer passion of riding ena kurina form kurise 2010 te. To ena hodo kuri, as the years go by, club members tu increase hoi kena aha tu mohan, why not mohan kot kot jaga jam de, why not give back something to society ena kurina na charity works khan bi shuru hoi jaise ena kurina. Ena kurina aji tak eni kot kot jaile bi mohan bahar khan jaile bi osor hoile bi ki ki hunile bi manu khan laga achievement kiba hoise nohole something extraordinary kiba happen hoise to etu khan ke acknowledge kuribo ena na aru downtrodden khan ke bi help dibo na as far as we can ena khan kuri thake. Acha, to mainly apni khan khali August 15 te he jai na dusra time te bi apni khan enika modot kuri thake? Mohan club calendar te to 26 January aro August 15 te ase na. Hoile bi in between te mohan request khan bishi ahi thake. As in, ini kunuba terminal cancer thake, etu khan la ini monetary aid lage ena koi. Etu to mohan free will donation drive amongst the members etu khan kuri thake. Ena kurina club fund bi olop nopunchile halibo nohole enia na whatever we can garner etu kurina modot kuri thake. Not only on the 2 days, hoile bi eni manu khan ketia modot mangibo club ke, then bi mohan modot kurina jai thake enia ase. We are a registered club as in, hoi, etu kiba society's registration na. Acha, etu khan to kuri na ase. Acha, acha. Nagaland Motorcycle Club ke Isor para blessing dibi de koina ABS Pool family la etu prarthana thakibo. Thank you so much for visiting. My pleasure. Nagaland Motorcycle Club khan ke ekdam khushi pa janai di ase. Ekbar brother apni la naam koi dibo. I'm Bendang, Benlilong, Benlilong. Bendang, apni? Hello, I'm David. Okay, thank you so much. Hello brother, your good name? Hi, I'm Lichumo. Okay, thank you so much for coming. Aru etu bi brother ekta ase, apni la naam koi dibo. Wapang. Wapang na, thank you so much. Etu bi brother ekta ase, apni la naam koi dibo ekbar naam. James. James, and sister. And yate ami khan laga church laga women leader ase de etu. Naam koi di. Aru yate brother Temjen pastor logote ekta friend thakise na help kura tu tai laga ama ase. Thank you, auntie. Welcome. Aru yate brother Nagaland Motorcycle Club laga central chief ase. There were few founding members are there, and because of their love for the Royal Enfield bikes, They started a small group and slowly it grew. Dangor hoise aro moikhan alag alag district te bi unit khan ulai loi kena. We just don't write, but we do different initiative work also. Okay. And alag alag jaga te jai kena diktar pa thaka khan te bi modot kuri kena, khali writing la hi nohoi kena. Acha, acha. Moikhan ke modot bi kuri kena berai thake moikhan. Acha, acha, acha. Thik ase. Aru etia apni khan future plan ini ase na nai apni khan aru? We have a North East Writers NERM koi kena ase. Acha. So we are from all over North East and India, the writers will be coming. So we are expecting around 1500 to 2000 writers to come to Nagaland during the Hornbill Festival time. During the Hornbill Festival. Yes. So, etu time te bi ami khan log pabole try kuribo. Okay, aru okay. Ami khan rukhi thakibo, apni khan laga bhal works to ami khan aru sai thakibo de koi kena etu prarthana ase. So, brother Kevin, thank you so much. ABS Pool family khan para apni khan, apni ke aru Nagaland Motorcycle Club ke Isor para blessing dibi de koi na ABS Pool family la etu prarthana thakibo. Thank you so much for visiting. Aru yate brothers khan kunba ase, ekbar hi koi dibo. Hello. Ekbar wave kuri di. Ekbar wave kuri dibo. Nagaland Motorcycle Club, tai khan toh bishi bhal kam kuri ase. Ami khan toh hoile nijani thakise, this year etu time te he, etia he jani ase, hoile bi tai khan dusra din te bi tai khan hodai etu bhal kam kuri kena bira laga etu motorcycle, Nagaland Motorcycle Club, tai khan ke bi bishi khushi pai ase, aro tai khan aro in the days to come bi tai khan etu aro bhal kuri kena eneka kuri kena jabole tai khan bi koise, aro ami khan bi etu bishi bhal kam kura karone ami khan bishi tai khan ke bi thanks di ase. Aro pastor la maiki tu yate ase de, ekbar hi koi dibi. Hi. Apni bi kina lagi ase? Apni laga mota ke aji ahi kena enika felicitate kura tu. Bishi khushi pai ase. Apni la mota ke eman bhal para sob side te help kore, support kore. Etu karne he pastor aji bhal kam kuribole paise. Etu karne bishi khushi ase. Apni ke bi Isor para blessing dibi de koi na etu prarthana thakibo de. Thank you.